Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom, horas madihita salhudna. Ada orang tak mulai ibadata di Minggu Sadarion, martangyang mahita di bagasan rohatabe, mangigo, hagogoan tutuhan debata, asa bui hita mamuji dot pasangapon guarna di ibadah Sadarion. Martangyang mahita. Amin. Huriani Tuhata, Ama, Ina, NHKBP, remaja dohot sikola minggu nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Onma minggu pasapuluwaluhon dihita dung tapuka parmingguon di bagas gereja ditongani pandemi COVID-19 sia. Alani upasat hamima selamat hari minggu ma dihamu saluhutna. Minggu ta Sadarion ima minggu 20 sada dung Trinitatis lafatanna hasitolu sadan ni debata. Marhite topik minggu Sadarion ditogu-togu dohita patupahon haimbaruon ni partondion. Songona pinatupan ni Raja Josia tu bangso Israel. Marhite na membolokkon aka gana-ganaan sian bagas joro. Jala manjau mula bangsoi marsomba holan tu debata na mangulu. Mangaradoti akatona dohot patikna sian nasa roha dohot ngolu nasida. Jala paula bagas joroi gabe inganan parsauran dohot marsomba tu debata Jahoba sambing. Tuhan paimbaru maton dinami asa toktong unduk kami tu roha. Atong hita akan apinar maol ni Jahoba jalan toktong masihol di asini rohana, bongot mahita tu parsauran nabadia, lau mamuji dot pasangapon tu hata, roma hita marolup-ulup tu jolona marende mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi porbadia, na tumo palangi dotan on. Amen. Martua do halak nama naon di pangunjunan, ay dung tau sian pangunjunani, jalaon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani tu akana holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala pardinggan basa. Ro disaleling nileling na doa sini roham. Mauliate ma rohanami tuho ala diramo tiho hami sianai salaun sahat ro disadarion. Hupuji hami maho ala nong sahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangolu hami. Mauliate hudo hami tuho ala di bagasan dame dohot hasonangan dileho hatam na badiai. Say asima roham urupi mahami mangulahon na nidokmu asa hot rohanami jalatar parangehon hami parange na badia. Say ajari jala paim baru ma rohanami asalamias hami ro di hasusuda ni bohal nami mar hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta saderion iman atar surat di Roma 12 sian mamuka sian ayat sada ro di ayat 2. Na huwa poi mahamu ale akadongan mar hite asini rohani debata pasat hamuma daging muna bahin pelean na mangolu na badia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni na amaroha jala unang gabi sa rombang hamu dohot portibion alai gabi imbaru mahamu dung muba pikiran muna asa tau hamu manimbangi lomoni roha ni debata ima nauli na hinalason na dohot na sudenggan rap mangidogogo mahita tu debata mangulahon na hombar tu pati nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na umbar tu batikmi. Amin. Tatopoti madosat tatu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sahatu dosan parasi roha mida hami halak nada ngolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodani. Tuhan dihalomohon rohamdo asahu paim baru hami partondion nami marhite na unduk tu hatam. Alai dang manotong hami unduk tu patikmu dohot uhumu. Sipata do ganggu rohanami dihagogonmu manarihon ngolu nami lumobi ma ditongani pandemi COVID-19 siaon.
pangiburuon, parsalisian, rimas-rimas, pargutu-gutuon, partahi-tahion, parmusuon, sai olo dopemian di diri nami. Tuhan, paimbaru maton dinami, asa tamahami dia dopami. Sai unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalauson nami. Sai ingot mahami hombartu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati marham di dosa nami nanggudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Molo tungadong manangisin amar dosa, adong do pangondiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatana di gejang. Amin. Hatani debata turpuk di hari mingguon, iman atar surat di sada Korintus tolu, mamuka sian ayat 10 roh di ayat 10 pitu. Hombar tu asini rohani debata nani lihon nai tu hau, hupauli o jahani, songon binain ni pande bagas nabisuk, na asing do muse pa jongjong bagasi, alai ganuk mama matahon, manang beha pangulaon na disi. Asa molo di pauli di atas ojahani manang sere, perak, batu na arga, hau, lamlan manang durame. Molohot ulaon na pinahulinai, jalaon na do upah. Dang di botohamu, joron di batahamu, jalaton di bata maringanan di bagasan hamu. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Sasadu
taha tidakko maha porseotai, so ngenahina tidakko nidongata di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, na tu panglangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahuba nasasadai, imana tidumuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di perbadia, adorang sohobubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguman ni silatus, na matetar pajalo ibana di hau pinar silang, na tua tubanu atoru dung ditanam, na mulak mangolu dari patuluhon, na manai tu surgo, lahu hundul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargugu na sohatu dosani. Disi maibana pai mamula sogotu tanaon, manguhumi alak na mangolu dhot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan halak Kristen akan abadia, doh diasisani dosa, doh dihatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ning halak nong mate, doh diangoluan na sora sudah. Amin.
Horas marita salutna. Tabegema tikting dihuriata HKBP Rawamangun Minggu sada November 2020. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Minggu sadarion tanggal sada November 2020 doh satorusna ganup are minggu di patupa huriata do opatali parmingguan di gereja ima. Pukul 6 WIB dohot pukul 10 WIB mar bahasa Batak, pukul 10 tolu WIB khusus dohot pukul 10 bahasa Indonesia. Ruas nanaing mar minggu di gereja Pinangido asa jolo mendaftar marhite WhatsApp manang SMS to call center HKBP Rawamangun nomor handphone 08 sada 26 tolu di hari Jumat dohot hari Sabtu pukul sia WIB sahatu pukul 10 WIB laho manut tuhon kuota. Wajib memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Sudah permingguani kecuali di pukul 6 WIB tetap do disiarhon langsung menang live streaming sian gereja. Partangyangan WIB Rabu 4 November 2020 pukul 10 sia WIB patupawan ni huriata do partangyangan WIB secara langsung menang live streaming marhite YouTube dohot aplikasi Zoom sian gereja. Asa sude ma ruas ni huriata madohoti partangyangan ni di bagas tabi. Pelayanan khusus dewan-dewan. Tu aka pelayanan dewan koinonia Marturia dohot diakonia, boima di jaha di harotas tikting, manang di web HKBP Rawamangun. Paberhaton dohot paujakon padita. Mardomu ala nau tajalo surat keputusan ketetapan parpindani padita fungsional ima sada, padita manupak sihombing STH, padita fungsional HKBP Resort Rawamangun, gabe padita fungsional di distrik Walu DKI Jakarta Raya. Paduahon, padita osator Simanjuntak MTH, padita fungsional HKBP Resort Jatiwaringin, gabe padita fungsional di HKBP Rawamangun. Hari Minggu sadarion, sada November 2020, di parmingguan pukul 10 WIB, patupaut tado paberhaton dohot paujakon padita fungsional di Gereja HKBP Rawamangun na niuluhon ni Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya na niwakili Padita Ridoi Batubara STH dohot Pandita Rina Siahaan STH. Di sude permingguanon disadari papungu peleat dohita marhite amplop na pinaraden huriata laho pasahatot tatu Padita manupak si hombing. Manang boy ditransfer tu Bank Mandiri nomor rekening sia 000 sada sia tolu sada 2 atas nama manupak si hombing. Dung sipul permingguan patupaut tado ulaon pisah sambut di Sopo Timoteus na nidohotan ni sahalak perwakilan sian ganup wik, sahalak perwakilan ganup kategorial, sahalak perwakilan ganup dewan, keluarga Padita dohot parhalado. Perayaan tahun reformasi. Mardomu tu reformasi Martin Luther pa 500 tolu tahun. Hari Minggu sadarion sada November 2020 di parmingguan pukul 6, pukul 10 tolu, pukul 16 tolu puluh, patupaut tado marulaun nabadia. Ruas nanaing madohoti ulaun nabadiai asa jol mendaftar ma tu call center HKBP Rawamangun nomor 08 sada 26 tolu laho manot tuhon kuota dohot paradehon perlengkapan nahobar tu ulauni. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Septri Andri Mangaratua Lumban Gaul SH anak ni Amata Crossbin Lumban Gaul SHMH Tubuni Inata Marlina Boru Tambunan SH Ruasni HKBP Paledang Bogor dohot Oroana Megawati Putri Limaria Aritonang Borniamata
Marusaha Martinus Aritonang Nahinan, Tubuni Inata Veronika Rismawati Boru Marpau, Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan. Pamas-masuan hari Sabtu 14 November 2020 pukul siawip di gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagason, Rusli Manuel Parulian Sinaga, anak niamata Marudut Sinaga, Tubuni Inata Nur Cahaya Boru Sinambela, Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan. Dohot Orwana, Sofia Hertanti Pardede, Boruni Amata Jelas Pardede, Tubuni Inata Kori Boru Hutagalung, Ruasni HKI Huta Barat Tarutung. Pamas-masuan hari Kamis 5 November 2020 di gereja HKI Huta Barat Tarutung. Tuhatama nama masu-masu nasida asagabe parsaripeo nadenggan. Namoding. Sada, na di hari Rabu 20 Oktober 2020, nunga jumolo moding sahalak ama Ruasni Huriata, Ismu Nandar Hutagalung, umur 72 tahun, hinabaluhani Inata, Roswita Boru Lumban Tobing, alamat Jalan Kemuning nomor 10 Pitu, RT Sada RW 14, Utan Kayu Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis, Tuudean, hari Kamis 20 Oktober 2020 di TPU Pondok Rangon. 2. Nah di hari Sabtu 31 Oktober 2020, nunga jumolo moding sahalak ina Ruasni Huriata Nursia Boru Marpau, umur 74 tahun, tinading nia amata Sodunggaron H. Manurung Nahinan, alamat Jalan Pulau Gebang Indah Blok J2 nomor tolu, Pulau Gebang Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Tudean Sadarion Minggu Sada November 2020 di TPU Pondok Kelapa. Tambahan Namar Sahid, TH Tambunan Wik Durian Sawit dirawat di Rumah Sakit Tarakan, ruang ICU. Tuhatama nama ngaleon gogo dohot pangapulion tu keluarga namar setahun ini. Pelean dohot akka urut ni boboa tajahama di harotas tikting nang pinarada ni Huriata. Di pasu-pasu dia batama akka barita masa dohot ulaun akka sipauta-pauta pen sangap di guarna. Songoni matik ting di Huriata Minggu Sadarion horas madihita salutna. Sama
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion, ima natar surat di 2 Raja-Raja bidu 20 tolu, ayat sada rodi ayat 14, hujaha homa dihita songonom madidok disi. Dungi disuruh Raja Ima suruanna asa paluhuton tujolona saluhut situa sian Juda dohot Jerusalem. Dungi nakok marajai tujoro ni Jahoba rap dohot sude bawa sian Juda dohot sude pangisi ni Jerusalem. Rodi akamalim, dohot panurirang, dohot sadok situan natoropi, tole akana met-met rodi nama godang, laos didokon mama jaha tu pinggol nasida saluhut hatani buku perjanjian najupangi di bagasan joroni Jahoba. Dungi jongjong marajai tulabung tiangi laho mabahen parpadanan diadopan ni Jahoba. Ikon naeng mangihuton tu Jahoba dohot mangaradoti akatonana, dohot panidangyonna, dohot aturanna sian nasarohana, dohot sian nasa ate-atena, laho pahoton hatani padanon. Akan natar surat di bagasan bukuon. Jadi sadok bangsoi mangundukon padani. Dungi didokon Raja Ima situani malim Hilkia dohot akka malim pai 2 dohot akka si jaga pitu asa parwaronna sian joro ni Jahoba sude ula-ula akana pinauli di Baal dohot si Sobaon Asera dohot disadok parangan di langit, laos ditutungi mana ma luhut nai di balian ni Jerusalem, di akaladang partopihon sungai Kidron, jala sirabun nai didokon do buanon tu Betel. Dungi di paijur Raja Ima halak malim akan napinabakit ni akaraja sian Juda, asa manutung daupa nasida di atas tabak akana di bagasan hutan ni Juda dohot humaliang Jerusalem. Tole huhut akka jolma manutung daupa di Baal. Di mata nyari di bulan dohot di sude bitang ima sadok parangan di langit. Didokon rajai huhut parwaron gana-ganaan Asera sian joro ni Jahoba tubalian ni Jerusalem, turura ni sungai Kidron, laos ditutung doi dirura ni Kidron, jala digopui gabe sirabun, jala sirabun nai disabur hondo tu tanoman ni halak situan natoropi. Akup ni dilohai do aka bagas ni bawa aka namar jolmahon bawa aka namar donokon joro ni Jahoba, inganan ni paropuan aka namartonun abit udung-udung di Sobaon Asera. Dungi didokon maro sude malim sian aka hutan ni Juda, jala diramuni aka tabak, panutungan ni aka malim di Daupa, olat ni Geba sahat rodi Berseba, jala dilohai do aka tabak partukoan, tole tabak di haroroan tu Baal ni si Joshua iduk ni hutai na dihabirang ni ganup jolma na masuk tu bahal ni hutai. Alayang go akka malim ni tabak dang jadi mamele di atas ni langgatan ni Jahoba na di Jerusalem.
Asal mangan sagu-sagu nasonia soman nasida di tonga-tonga niaka ha anggina. Diramuni ibana huhut topet na dirura ni aka anak ni si hinnom. Asa unang tarbahen manangise be paboluson anakna manang boruna sian api laho mamele tumolok. Dipaholang do huhut hoda akana niapus ni aka raja sian Juda pasahaton tu mata niari sian labung pitu laho bongot tu joro ni Jahoba tukan bilut panganan ni netan melek ni halak parhalado na maringanan di aka alaman alai yang gohureta na mata niari ditutung doi di bagasan api. Dilohai rajai huhut langgatan akana di atas tarup ni bilut pargijang ni si Ahas. Akana pinauli ni aka raja sian Juda. Tole langgatan akana pinauli ni si Manase dina dua alaman ni joro ni Jahoba. Dang adong tinggal di sinang gosada. Jala sirabun nai di sirsir hodo tu sungai Kidron. Tole tabak akana diadopan ni Jerusalem tukan siamun ni dolok hamagoan akana pinauli ni si Salomo raja sian Israel di Sobaon Astratot bias-bias ni halak Sidon dohot di Kamos bias-bias ni halak Moab dohot di Milkom bias-bias ni halak Amon luhut nai diramuni rajaido di ponggolhon huhut akatiang panobanobahon jala ditaba aka Sobaon Asera jala digohi hajongjongan nai dohot holi-holi ni halak namate ido ianggo sahat ni turpuktai horas madihita salutna huria ni tuhata atar gajang naking turpuktai alai boy marata paihut-ihut sian adorang manang dijolo ni turpukon di patorang do disi songo dia si Manase manang opu ni si Josia laho manguluhon bangso Israel ima mabuan bangsoi manoba gana-ganaan Baal dohot Asera jaladung mate si Manase dipabakit ma ianakonna ima si Amon gabe raja tiki topet marumur 20 tahun boy tajaha di bidu 20 sadek 10 siai. Dungi diuduti mamuse tu si Josia anak ni si Amon. Topet tiki si Josia di umur 8 tahun maibana dipabakit gabe raja di tonga-tonga ni bangso Juda. Alai nang pe posodo pe si Josia ujui gabe raja marasing doibana manguluhon memimpin bangso Juda bangso Israel di tonga-tonga ni kepemimpinanna di padau ibana do de bata Baal dohot Asera na disoba amongna dohot opuna si Manase. Walaupun Yosia berumur sangat-sangat muda, bahkan kalau di zaman sekarang mungkin itu kelas 2 atau kelas 2 SD mai. Alai ala takas do ibana dia diajari oleh para nabi-nabi dan para malim tikii jala dihutoni mana do pangajarion sian malim do panurirang gabe takas ibana manguluhon bangsoi sian hatani debata. Marojahan sian perjanjian ni debata dohot bangsoi. Ido ubahen diturpukta sadarion dung dapok muse buku perpadanani buku patik ni debata di bagas joro na ni dapot ni malim Hilkia tikii disuruh si Josia maasa disukuton malim Hilkia tu debata dia donaeng si patu paun nasida di tonga-tonga ni bangsoi. Dung disukuton malim Hilkia matututu debata jupang ma sada hai baruon kepemimpinan di si Josia maradopon bangsoi
Ima di papungu manaking sian ayat na parjoloi bidu 20 tului. Di papungu masudea kana torop di tonga-tonga ni bangsoi. Sian sude situa dohot sian Juda dohot sian Jerusalem. Sude akana torop pangisi ni Jerusalem. Akamalim panurirang situan na torop sian na mek satu nama godang. Di papungu sude jala di jahahon tu pinggol nasida. Dia mana tersurat di buku patik ni debata na Jupang naking. Dung di patu begeho ni di tonga-tonga ni natoropi, di tonga-tonga ni bangsoi. Ima padan na tersurat naking di bidu tolu, di ayat tolui madok. Ikon naeng ma mangihuton ima isi ni padani. Marpadam manasida dung di patu begeho naking buku isi ni buku patiki. Ditogihon Raja Josia masude bangsoi laho marpadan tu Jehoba nama dok ima ikon naeng mangihuton tu Jehoba dohot mangarodoti akatonana dohot panidangyonna dohot aturanna sian nasa rohana dohot sian nasa ate-atena laho pahoton hata padani di tonga-tonga ni bangsoi. Hurian itu hata tarida do macai signifikan sangat besar sekali perubahan ketika Raja Yosia mendengar isi dari buku titah Allah. Dia seketika itu juga mengoyakkan jubahnya, dia tersungkur dan menangis menyesali semua dosa yang telah dilakukan oleh bangsa Israel. Di sol-soli mana do na niula ni opunasida dohot amongna si Amon. Jala dipangido imana do huhut tumatangi si bana tuado pani debata. Debat asa disesa debata sude dosa ni akabangsoi nong manoba Baal dohot Asera. Raja Yosia sangat menyesali karena dia sudah mendengar hukum Tuhan dan dia membuat sebuah gerakan. Kita harus membuat perjanjian dengan Allah. Apa itu isi perjanjiannya? Kita harus taat kepada Allah dari segenap hati dan pikiran kita untuk terus melakukan apa yang Tuhan perintahkan, apa yang Tuhan tetapkan kepada umatnya. Itulah isi perjanjian bagi bangsa Israel di hadapan Allah. Asa unang mangonai uhum ni debata tu bangsoi. Asa marpamuati rohani debata di sude akadosa naung niula di tonga-tonga ni bangsoi. Jadi jelas firman Tuhan memberi sebuah perubahan besar. Tidak hanya bagi Yosia, tapi bagi seluruh bangsa. Sehingga Yosia memberi perintah untuk mengeluarkan semua barang-barang penyembahan kepada Baal dan Asera naung dipatu panajolo ditiki among nasi Amon. Di paretai mana masude asa dipakaluara kasere do sude aka ula-ula na adong di bagas joro panoban nasi datu Baal do Aserai ditutung mai di balian ni Jerusalem. Lalu Yosia menyuruh supaya semua sesajen, semua alat-alat penyembahan Baal itu dan Asera itu dikumpulkan dan dibakar di luar Yerusalem dan apinya ditanam. Dan bait Allah, bait suci bersih dari segala praktek perdukunan, praktek penyembahan Baal dan Asera pada waktu itu. Demikianlah besarnya perubahan yang terjadi karena Yosia mendengarkan apa yang ditetapkan Tuhan. Yosia mendengarkan apa yang diaturkan Tuhan, apa yang dikehendaki Tuhan atas umatnya. Alani hamu amanami nanami, hurian itu hata, namar minggu nang di bagasta masing-masing di Tikyon, namangihuton ibadah live streaming sian bagasta be. Ahama nanaing si pahusor-husorota manang ipola ni jamita sian turpukta sadarion. Nanaing si hangulu honota. Na parjolo ima
kembalilah kepada firman Tuhan. Back to the Bible. Topet naking las rohaku ala dihurion nang dipatu panon ulaon nabadia perjamuan kudus dalam rangka memperingati hari reformasi. Topet natari 31 Oktober 15 17 manang 500 tahun nasalpu seorang tokoh reformator Martin Luther, dia mengkritik beberapa praktek gereja naparjului melalui 95 dalil yang ditempelkan di depan pintu gereja di Wittenberg, Jerman. Jala pangaripunan nai sude di dok imana, kita hanya diselamatkan karena anugerah Tuhan semata. Kita diselamatkan hanya karena firman Tuhan, sola scriptura. Kita hanya diselamatkan karena iman kita kepada Yesus. Alana masa ujui penjualan surat indulgensia manang penjualan surat penghapusan dosa. Jadi suraton ni kalwarhom maun sian pucuk pimpinan jadi molo dituhori sagodang-godang na boy ma distempel jalasianima boy dapot haluaon menurut keyakinan. Itu yang dikritik oleh Martin Luther saat itu sehingga dia mengatakan 3 slogan itu, sola gratia, sola scriptura, dan sola fide. Dia berkata bahwa kita harus kembali kepada firman Tuhan. Muncul aliran Protestan, Protestamen, kembali kepada perjanjian dengan Allah. Itu bahan di gereja saya dibahen simbol huruf P tanda silang. Protestamen berdasarkan firman Allah. Back to the Bible. Kita harus kembali kepada Allah bahwa keselamatan itu hanya diperoleh dari anugerah Allah semata, dari firman Allah, dan dari iman kita kepada Yesus Kristus. Bukan karena perbuatan kita, bukan karena kekuatan kita sendiri. Dangalani hagogo ota laho patupahon surat indulgensia manang surat penghapusan dosa gabesesa dosa tei sude daun. Alai mangihuton hatani debata. Holan Allah asini rohani debatado bay malua hita. Holan Allah hatani debatado hita gabe malua. Jala gabe daging do hatai ima marhite Yesus Kristus. Ubahen di do imana muse sola fide holan ala hapor siauta tu Yesusi ai holan ibana do dalan hanguluan dohot haluaon. Akulah jalan kebenaran dan hidup. Tidak ada yang sampai kepada Bapa tanpa melalui Yesus. Itu bahen ikon holan marhite hapor siauta tu Yesus do. Bukan dengan iman kita kepada Allah-Allah lain. Mari kita kembali. Jala idona di paulak si Josia hapor siaon ni bangsoi mulak musetu debata. Kembali kepada Allah. Dia merubah iman, membawa iman seluruh umatnya supaya kembali kepada Allah. Songoni manang dingolut tamanginang. Godang do nama baik kita holsoan, nama baik kita meninggal hon Tuhani. Banyak hal yang membuat kita meninggalkan Tuhan. Bisa saja orang bukan karena penderitaan dia meninggalkan Tuhan, tapi karena kesuksesan. Lam diangka-angka jolma mah hebat doh watena. Beduda. Aluji ba marsikolai. Aluji nong di ba pasikolahon iba. Ganu pari ba marsiajar. Marusaha do iba rotu Jakartaon. Ngamudo miba di pinggir dalanan, so iboto hamu, acik do na jolo ni taon. Dia mulai membanggakan bahwa semua karena kekuatannya. Boido alani sukses, lupa jolma itu debata. Alai boido tong alani panari tahun, penderitaan. Bisa saja karena banyak kesulitan-kesulitan hidup apalagi di masa kopiton. Lupa jolma itu debata.
Itu sebabnya bagi sebagian teolog menuliskan sebuah buku yang berkata bahwa jika ada Tuhan, mengapa ada penderitaan? Mengapa ada kejahatan? Mungkin itu sangat relevan di zaman corona ini. Jika ada Tuhan, kenapa dia membiarkan virus corona ini mengambil keluargaku? Baru dope pigarin asalpu moding sahalak calo padita. Marcarita haminaking dikator apala parjati waringin do ruas niamang padita osator. Apalagi muse pahopu bawa sadasian keluarga. Anak satu-satunya yang sudah diimpikan akan menjadi seorang pendeta. Hape moding alani COVID dan karena penyakit mata katanya begitu. Mungkin itu akan menjadi sebuah pertanyaan yang lambat laun membuat orang merasa, apakah Tuhan itu benar-benar bekerja? Mangula do Tuhani, puasa di pasopu hami songonon, terancam alani kopiton. Bisa saja karena penderitaan juga. Bisa saja bagi kaum muda, alani dang marna ro si roka ni todina. Ito romu sena tua-tue, toe mak. Lau joho jara tu kuburan di opung mo ina. Lau solo muse, pangido mesi, opung tunjukkanlah sama aku jodoh opung, supaya jangan jomblo aku terus opung. Ina muse, diajarin atoras na lau solo muse. HP song leader setabi ate, aka aktivis di gereja rupani parkoran, ipa doho doi mana terus. Tapi masih percaya kepada penyembahan-penyembahan Baal. Percaya kepada, kurasa mulau tiki memet sangat dope. Alana leleng doau, ibu doau ditinggal hon amokku umur 6 tahun. Sangat dope walami mulu tuku burak kami bayanoma masih garet. Ala gudang garam merah dotong sigaret bapak nahinan. Iba masih bereng mana haina ngadisa bapakmu pe. Iba tinggal hon medisi si panganon natabo. Tuani madung dung perpudion dang adong be ulau nasongoni. Jala pos rohaku hita na sai manangi hon hata ni debata ubalga pakor hon hata ni debata di hita ubahen dang si ulah honot tabe molo marsai lau tudatu manukun tu akan namalo. Orang-orang muda juga tidak lagi cepat-cepat percaya kepada seperti Mama Loren ngamati bebana. Kita tidak cepat-cepat percaya kepada ramalan-ramalan bintang. Saya juga waktu remaja dulu senang sekali kalau baca-baca majalah atau di TV gitu ya. Zodiak Leo, karena zodiak saya Leo. Keuangan menipis. Enak. Holan mamejahope bang agale. Oh menipis ate. Ni jalo ma hepeng siano ma dangilan. Oh mata henai dokon ni judi. Tohodo torsongoni ma. Apela alana sodong do hepeng ilian omak ni berupani itor ni hapor siamai. Perjodohan ada yang sedang melihat-lihat kamu inna. Ikalasi basikola tersai binereng ma isi mama merengau. Wama bikalas basudi masih mayerengan ate. Saya ni etong ma otikos do HP. Oh rupanya benar begitu. Jadi seolah-olah kita dibentuk oleh sebuah keyakinan yang ada dari luar diri kita sehingga kita menjadi percaya. Gabeolo masih patah, ulo tahe. Pahopuna tiki ibu ado tuhuta, laos marzugo ne, itu roman opoti mana ina. Apa lo nong liling do ra di ipatadahon manangita darupani, lalu kita seketika itu bisa percaya bahwa kuasa-kuasa kegelapan itu punya kekuatan yang lebih besar daripada kuasa Yesus. Atong sadarion molo petung adong akan tua-tuata hamu manami nanami akan aposo bulung. Kalaupun orang tua kita pernah melakukan praktek-praktek perdukunan, okultisme, memegang jimat-jimat, mari kita lakukan perubahan. Sebab kita sudah mendengarkan apa yang dikatakan Tuhan, bahwa keselamatan hanya dari anugerah Tuhan semata. Mari kita kumpulkan itu seperti Yosia yang mengumpulkan semua peralatan-peralatan yang dipakai untuk menyembah Baal, dibakar dan abunya dibuang di tanam. Supaya dengan demikian iblis tertanam di bawah tanah dan tidak berkuasa lagi atas hidup kita. Boido hita mangulahoni.
Molo nanggiot hamu maju padita silahkan. Sangat baik. Alehita pesian hapor siota martangia kita hamu amanginang. Tabuak sude akan nong tatiopihian. Jadi sotung bemasa. Ay maul mau pungomod di ngoma ningon. Ido adong inana jolo ni itio upungmu. Jadi ikon yuka do obung asa pelawin na. Jangan lagi kita melakukan hal seperti itu kalau kita sudah benar-benar percaya kepada Yesus. Supaya Yesus sungguh-sungguh memberikan perubahan besar dalam hidup kita. Kembalilah kepada Allah. Setiap orang memang memiliki kemungkinan untuk berdosa. Sebab Adam dan Hawa sudah jatuh ke dalam dosa. Itulah yang disebut dengan dosa warisan. Itu sebabnya kita sangat memiliki potensi untuk berbuat dosa. Nang penung ngagabe Kristen hita, mulai sukun isema disok kita naso mangulau dosa, tidak ada. Si Paulus pengai doko, danga dong siak kita naso mardosa. Alani upani dosa ima hamatean, itu sebabnya semua orang pasti melewati kematian. Alai dang songon oputa si jolo-jolo tubi behita, molo matein na jolma, daging nai gabe tano, hosanai gabe logo, todinai gabe begu, dangin nabe, molo dihita, molo mate jolma, mula doibana tu debata. Molo mangulu hita, mangulu di bagasan Tuhan ido, jala molo mate pehita, ikon tu debata do. Jadi hidup maupun mati kita adalah milik Kristus, bukan milik dari kuasa kegelapan. Dang mula tu simbolis kita. Ala siat debatado harorota tu portibion. Mari kita kembali kepada Allah. Walaupun itu pernah kita lakukan praktek-praktek perdukunan dan praktek-praktek okultisme, mari kita tinggalkan itu amanginang. Bagi orang-orang muda sekarang juga. Mari kita membawa perubahan seperti Josia. Dia masih kecil. Dan mungkin di masa sekarang ini kalau seumuran Josia berbicara nggak akan ada yang mendengar. Anak kecil sana inado. Tapi mari kita melakukan yang besar. Bukan berarti kita kecil kita tidak bisa melakukan hal yang besar. Kalau adik-adik di sini remaja ada anak sekolah minggu di sini, kalau di rumah bapak nggak pernah berdoa, ayo aja bapak, ayo dong berdoa begitu. Itu hal sederhana, tapi bisa mengubah hidup orang tua kita juga. Mengubah kepercayaan kita untuk kembali kepada Allah. Kembalilah kepada Allah. Allah sianido harorota imagode, segambar dengan Allah. Mengikut Yesus keputusanku, kuta ingkar. Mengikut Yesus keputusanku. Mengikut Yesus keputusanku. Mengikut Yesus keputusanku. Ku tak ingkar. Jangan karena hanya jabatan bagi orang muda, kamu meninggalkan Yesus. Jangan hanya karena pasangan hidup, kamu meninggalkan Yesus. Jangan mengingkari, kembalilah kepada Allah. Napaduahon hamu manami. Si pahusor-husorota siantur pukon. Pembaharuan spiritualitas. Songon topik mingguta sadarihon. Nama cuarahot tuhita. Asa marhai baruon ni partodiok kita. Reformasi spiritualitas. Sebagaimana yang sudah tadi kita ikuti dalam kisah Yosia yang membawa perubahan spiritualitas, pembaharuan spiritualitas di dua sudut manoba gana-ganaan bangsoi alai dung sahat tuji si Josia gabe manoba debata jala merjaji tuado pani debata ikon satia mangihuton debata mana ngahape namasa. Mari kita membawa pembaharuan spiritualitas. Bagaimana pembaharuan itu bisa terjadi? Jangan menunggu dari hal yang besar. Pembaharuan bisa terjadi dari 3D. Kalau saya sebutkan 3D, dimulai dari diri sendiri, dimulai dari hal terkecil, dan dimulailah dari sekarang. Mari kita mulai dari diri sendiri yang manginang. Molo di akah nahurang lobi di tonga-tonga ni keluarga ta,
Nang pesongon atau rasita di tonga-tonga ni keluarga, sotung saya tapaima ikon yanak kodo uduk tu natoras. Natoras pebuido romarado pon yanak konna. Maaf ya mang, maaf ya inang, mama salah. Dan gak bisubangi, dan itu tidak menjadi salah. Tidak ada orang tua yang sempurna yang tidak melakukan salah. Dan kita juga tidak boleh memaksakan kehendak kita kepada semua anak-anak kita. Mari kita melakukan itu dari diri kita sendiri. Jika kita mau keluarga kita bahagia, mari kita memulainya dari diri sendiri. Bukan harus menjadi orang yang banyak harta dulu, yang banyak si baenon, dan kon gabi godang jo si baenon ni jabu, sukses jo kaya anakon, gabi boyak adong akka perubahan. Di tonga-tonga ni keluarga, manang di tonga-tonga ni parngulota. Kalau orang lain salah, mari kita lebih dulu. Ai mana do na salah, ikon ni mana do naro. Iko boru do naro tu hula-hula. Dari do adat tai, tapi alangkah indahnya ketika adat kita dicerahkan oleh firman Tuhan untuk saling menerima satu dengan yang lain. Masih jakonan mahamu, sama hamu songon pajakon ni Kristus dihamu baen sangap diguarna. Mari kita jangan menunggu apa yang bisa dilakukan orang kepada kita. Tapi mari kita perbuat apa yang bisa kita perbuat dari diri kita sendiri. Jangan kita harus menunggu sebuah perubahan besar kalau kita tidak bisa melakukan perubahan itu dari diri kita sendiri. Adong gosongoni aka naung marsikola sian luar negeri, dia sudah bangga membawa gelarnya doktor ke Indonesia, lalu dia ingin membuat perubahan di negaranya sendiri dengan penemuannya dari penelitiannya ini. Kemudian setelah dia membuat, maul do HP. Atong tuhutaku maju hubuan ni mana. Ibu ni mana mah hasil penelitian no tuhutana. Ape di hutana adong gope si tulanga opunga. Maul do marado pun na tua-tua on narohana. Iba na meton akan na poson itoridoko na poso do peho utadda do peho. So seorang go peho nga gudang pengalamaku mulu hubuan tu hutaku hapedang tidak semudah seperti yang kubayangkan. Lalu dia kembali ke rumah. Aku mau ceritakan ini kepada mama bapak, kepada keluargaku, dan semoga ini bisa membawa perubahan begitu. Lalu dia merenungi, kok susah juga ya mama ini juga, bapak ini juga. Ngomongnya kami dulu waktu di kampung saya idokon susah membawa perubahan ini. Apa yang ngalu jauh marsikolan nebana. Dung direnung-renung koni mana mamuse, ternyata perubahan itu bisa terjadi jika dimulai dari diri sendiri. Toema humulai majosian diriku lalu menjadi pengaruh influencer bagi orang lain. Mari kita mulai dari hal kecil. Jika hal kecil saja kita tidak bisa bertanggung jawab, bagaimana mungkin Tuhan bisa memberikan kita hal yang besar, perkara yang besar. Kalau di gereja saja kita masih bisa buang sampah sembarangan, yakinlah ketika kita orang-orang muda nanti memimpin, kita juga akan menjadi pemimpin yang sembarangan. Yang tidak punya prinsip hidup, yang tidak memiliki iman yang teguh. Mungkin hal sederhana dari sampah. Ale molo hita oti-otik sampat taholan sampah permep perupanita bolokon ale molo sude jol ma di Jakarton ma bolokon boydo ma bain sada Candi Borobudur di Jakarton. Karena itu kalau kita tidak mulai dari hal yang terkecil, hal yang terbesar juga tidak akan pernah terjadi. Perubahan besar juga tidak akan terjadi. Dan kalau perubahan itu tidak kita mulai dari sekarang, kapan lagi? Ayo naposo kita ke gereja yuk, kita bikin core virtual. Nantilah aku lagi sibuk kerja nih, harus ngejar target begini dan lain sebagainya. Apa saat tokin naik ngasohok be, dung sohok Mariana kon, ayolah kita masuk punguan ina naposo. PC ku pedang boy tinggal honin nama muse, diga beon, dung sa gabe na tua-tua imana gabe opung-opung, betay nang tu gereja, ngilu-ngilu be patu ina. Kalau tidak mulai dari sekarang, waktu tidak bisa kembali. Yosia juga dia tidak, dang dijuai mana.
dipabakit di mana gabe raja. Dia tidak menolak, aku masih muda. Karena itu kita juga tidak merasa kecil hati kalaupun kita masih muda. Kita bisa melakukan hal yang besar dari hal yang kecil. Dan kita bisa memulainya dari sekarang, tidak nanti setelah dewasa. Sebab saat dewasa nanti anak-anak kita ini juga sudah punya pergumulannya masing-masing. Sudah punya kesulitan yang berbeda lagi. Sudah punya persoalan yang beda-beda lagi. Karena itu mari dari semua kita bisa melakukan perubahan itu. Dan kita jangan mengharapkan perubahan itu datang dari luar diri kita. Tapi dari diri kita sendiri, dari hal yang kecil dan dari sekarang. Jangan tunggu sampai besok. Ido nang di pasah tatat ni debata sadarion tua kana posona. Nang di paborhat ima padita si hobing. Dohot padita si manjuntak. Saya tanya kok kamu mamanginang. Sudia kana posonaon akasibuan hai baruon di haporsiaon ya karuasi. Walaupun dalam dinamika bergereja kita, ya, seperti Martin Luther katakan, Ecclesia Reformata semper reformanda. Gereja yang benar adalah gereja yang terus berubah. Jangan kita harapkan pendeta sekarang ini maunya di sini terus, enggak bisa. Karena aturan gereja kita juga demikian. Supaya ada warna-warni dalam pelayanan kita. Tapi jangan juga kita mengatakan lebih baik pendeta ini, lebih ramah, lebih pintar. Saya juga tidak senang disebut pendeta Rina itu lebih pintar dari ini. Jangan disebutkan. Sebab kita memiliki keunikan masing-masing dalam pelayanan. Alaisa luhu nai gabe hamuliaon ni debatamai. Tanya kok kamu mamanginang padita si hobing menguduti akka ulaona membawa perubahan, membawa haibaruon spiritualitas partodion di ganup akka huria, di ganup inganan pakobasion ni amang si hobing. Nang naung ditaburhon amang si hobing dihita saluna, kita kembangkanlah itu. Kita hamulia tehon tu debata. Suang songoni nang padita osator si majutak na manggatihon estafet pelayanan itu akan diteruskan oleh pendeta osator si manjuntak. Tatangnya koma asat mabuan haibaruon partodiota haibaruon aka parsaorata dohot aka haibaruon di aka pelayanan di tonga-tongani huriaton. Biarlah dinamika dalam perjalanan setiap hamba Tuhan itu juga semakin mematangkan kami para pelayan Tuhan. Untuk semakin matang lagi menjadi hamba Tuhan yang tahan banting mungkin, yang menjadi tahan uji dan tetap setia. Mananga HP namasa, kontongdo gabe padita di HKBP. Selamat melayani mah diamang padita si hobing, diamang padita si manjuntak. Kiranya Tuhan memampukan seluruh pelayan Tuhan untuk membawa perubahan kecil dan perubahan besar di tonga-tonga nih haporsiaota di HKBP Rawamangunon. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami diho Tuhan, ala sai dilehokodo dihami mutihana arga imahatam nabadiai nagabe bohal di parnguluon nami. Asa toktong hami marsi hoho diho Tuhan, mananga hape namasa di tonga-tonga ningulu nami. Akalas ni roha, dohot arsak ni roha. Manang ditiki sehat, manang ditiki namarsahi pe hami Tuhan. Molo ditiki sukses, nang pe ditiki gagal hami Tuhan. Asa homa na toktong gabe ojahan nami. Gabe sidok mauliate hami disaluhut akan masa di tonga-tonga ningulu nami. Ale Tuhan, pasu-pasu masude ruas mon di HKBP Rawamangunon. Sian na met sahatu nama godang. Akan namar sikola sian bagas nasidabe ale Tuhan. Lehon mabisuk dohot hatauon nasiako. Asa boy mangihuto nakaparsiajaran nasida nangpe sian online.
Suang songonihi na mangula di akka ulaw nasida siganu pari Tuhan, na di perkantoran, na di pasar martiga-tiga, manang di dia peale Tuhan di lapangan, say homa na mangaramoti nasida, mangalehon gogo tu nasida, asa gabi pasu-pasu nasida di akka ulona, jalalehonomu akka narikoti marhite akka parutungon di nasida ganup. Suang songoninang dia karuas ni huria male Tuhan, nama kalason di ari hatu tubu dohot ari perkawinan nasida peale Tuhan. Saya homa nama dabai roh habisuk di nasida le Tuhan. Asa saya toktong sidok mauliate nasida di hari nama ngihut taba amu akas gajang ni umur dohot las ni roha. Suang songoninang dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton di tikyon ale Tuhan. Saya homana toktong madauni sahit nasida mangalehon hamamalum marhite akka ubat doho si panganon dohot akka usaha ni keluarga peale Tuhan lehon hahipason tunasida saluhutna. Pasu-pasu nang akka naposo di tonga-tonga ni huriamon na makasih holi pardongan saripeon ale Tuhan. Saya lehon maditikina na hobar tulomo ni roham. Na paimahon parkarejoan peale Tuhan. Saya homa na patuduhon saluhut nai mangalehon akka ulaon na hobar tu talenta nasida. Mauliate ma diho ale Tuhan nang ditikyon dileho kotiki dihami laho paborhaton padita si hobing dohot mangojakon padita si manjuntak. Saya homa le Tuhan na mangalehon gugut tu sudia kana posom laho manguduti akka ulaon pakubasion na pinasahat pu tuhami saluhutna. Mauliate manang hupasat tami dihasadaon ni rohani parhalado do ruas di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan. Saya homa na toktong manggonggom daging doktor dinasida. Patupa akka pakubasion na hobar tulomoni roham gabi hamuliaon sangap di guarmu nabadiai. Sesama dosa nami ale Tuhan Allah ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laus tapa punguma peliata. Tuhan
Edison manang sonam tahi bersikutung tubuh sasudi ulan humi untuk damai dirikon togu-togu matung aturi. Sonari sahak mahita tua acara paborhaton dohot paujakon pendeta fungsional HKBP Rawamangun Resort Rawamangun Marede Mahita. Hamu amanami nanami dongan sahuria, sadarion ma paborhatota amata padita manupak si hombing, tupak kobasiona nai baru. Tahamuliatehon ma tutuhata sude pakobasion nasida nasailaon di HKBP Rawamangun Resort Rawamangun. Hobartusi tabegema surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP taringotu parpidaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 326 garing PDT garing SK garing 10 garing 2020. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Manupak Sihombing STH, tanggal lahir 22 Juni 1967, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, terhitung mulai 15 Oktober 2020 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan kantor pusat HKBP ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan pertama, Sekretaris Jenderal HKBP, 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3. Kepala Departemen Marturia HKBP, 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5. Biro Jemaat HKBP, 6. Biro Personalia HKBP, 7. Bendahara Umum HKBP, 8. Dana Pensiun HKBP, 9. Sekretaris KRP HKBP, 10. Parhalado HKBP Resort Rawamangun, 11.
Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya 12 pertinggal 1-11 untuk dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 7 Oktober 2020. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing ditandatangani dan dicap. Praises HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, hupaborhat mahamu padita manupak si hombing STH, sian HKBP Rawamangun Resort Rawamangun, tupak kobasiom muna naib baru di kantor HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sai di pasu-pasu tuhata maaka pakobasiom muna na say laon di huriaon, jala di pargogoi huhut di patau mahamu di inganan pakobasiom muna naib baru. Amin. Marede mahita. Hamua manami nanami dongan sahuria, sadarion ma ojak konon amata padita osator simanjuntak MTH gabe pendeta fungsional di HKBP Rawamangun Resort Rawamangun Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Hobartusi tabegema surat keputusan ketetapan Eporus HKBP taringot tu parpidaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 93 garing PDT garing SK garing 03 garing 2020. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Osator Simajuntak MTH, tanggal lahir 31 Juli 1975, jabatan dahulu, Pendeta fungsional di HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin, terhitung mulai 15 Maret 2020, menjadi pendeta fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki
menurut semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris Jenderal HKBP, 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3. Kepala Departemen Marturia HKBP, 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5. Biro Jemaat HKBP, 6. Biro Personalia HKBP, 7. Bendahara Umum HKBP, 8. Dana Pensiun HKBP, 9. Sekretaris KRP HKBP, 10. Parhalado HKBP Jatiwaringin, 11. Parhalado HKBP Resort Jatiwaringin, 12. Parhalado HKBP Rawamangun, 13. Parhalado HKBP Resort Rawamangun, 14. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, 15. Pertinggal 1 sampai 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 3 Maret 2020. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing, ditandatangani dan dicap. Ulauni Pandita Fungsional Akup Nitohonan Hapaditaun Natar Surat di Agenda HKBP Parjolo Mangurupi Padita Resort Laho Manguluhon Huriaon. 2. Majalo Parsagini Ulaon Sian Uluan Huria. 3. Mangurupi Uluan Huria Laho Manguluhon Akadewan-dewan di Huria. 4. Mangurupi Padita Resort Manguluhon rapot-rapot di Huria. 5. Pasahaton laporan pangulaon tu Padita Resort dohot preses. Dunga di BG Hamu, surat keputusan ketetapan Neporus HKBP mengihuton aturan peraturan HKBP dohot ulaon ni Padita fungsional. Nuaeng nama nukun maau di Hamu Padita osator Simanjuntak. Naulo do Hamu ojak konon gabe pendeta fungsional di HKBP Rawamangun Resort Rawamangun Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, huojakon mahamu gabe Padita fungsional HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, sai didongani jala dipargogoi Tuhan debata mahamu mangulahon saluhut ulauni, asa marsangap goarna, marhite-hite pakobasyo muna di huriai. Amin. Hamu amanami inanami dongan sahuria, jakkon hamuma amata Padita osator Simanjuntak gabe parmahan di huriaon. Masih tangyangan jala masih urupan mahamu di bagasan hasadaon ni todi, patulucon ulaon ni tuhatai. Aboy mulak Padita satar. Tapasada rohata martangyang mahita. Ale debata amanami raja ni huriai,
Mauliate madiho naung diloco amanami padita manupak si hoping makobasi huriaon nasalaon pasu-pasu mapakobasion nasida bain sangap di guarmu. Jala pargugoi manasida di pakobasion nanai baru. Mauliate manang rohanami diho ala naung ditongoco naposom padita osator si manjuntak lahu marhobas di huriaon. Sayurupi pargogoi jala patau maakana posomi makobasi huriam. Asa marsangap ho disaluhut panggulmit ni huriam di luaton. Laos pasu-pasu manang huriam saresoton. Toktong marhasa daon lahu manidangi di tonga-tonga ni luaton. Mauliate madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Upasatami matiki madok hata na niuluhon ni situa. Mulai tini ma dinang paditanami, saunare sahab mahita tuna madokata. Perjulma di pasatahami hata pertandingan sian amak padita na pinaborhat. Shalom buat kita semua. Horas. Ya, di sini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Gereja HKBP Rawamangun. Saya rasa tidak ada suatu hal yang kebetulan. Saya yakin dan percaya kami semua di sini berdiri sekeluarga, bapak, mama, abang dan juga adik untuk diberangkatkan ke tempat yang baru. Saya rasa itu adalah atas kehendak dan juga rencana Tuhan. Saya berterima kasih telah diberikan kesempatan di Gereja HKBP Rawamangun. Lebih saya juga diberikan kesempatan untuk melakukan praktek lapangan 2 saya di HKBP Rawamangun. Saya juga berterima kasih kepada Amang Inang Pendeta yang memberikan bimbingan dan juga pengarahan kepada saya selama di Gereja HKBP Rawamangun. Juga secara pribadi di Gereja HKBP Rawamangun saya termasuk jarang karena sedang berkuliah di STT HKBP Pematang Siantar, jadi cuman sesekali saja datang ke HKBP Rawamangun ini, ketika libur semester dan juga libur Natal. Tetapi di balik itu semua, saya masih merasakan hangatnya kasih persaudaraan di Gereja HKBP Rawamangun. Saya sangat berterima kasih telah menyambut Bapak dan juga telah menyambut Bapak, Mama di Gereja HKBP Rawamangun ini, dan juga telah baik memberangkatkan Bapak, pelayanan Bapak di Gereja HKBP Rawamangun ini. Saya meminta maaf kalau misalnya selama saya meminta maaf
kepada semuanya, kalau misalnya selama Bapak melayani di sini ada melakukan kesalahan dan juga tidak berkenan di hati kita semua, maupun itu di dalam pelayanan Bapak, sifat-sifat dari pelayanan dari Mama dan juga dari Abang dan juga dari saya dan juga adik, mohonlah itu dimaafkan. Tetaplah kita menjalin komunikasi yang baik dan tetap menjalin erat kasih persaudaraan, tetap memberikan kasih persaudaraan yang hangat di dalam Kristus. Terima kasih. Oleh tema di Tuhatta, molea tema dang dihita saluhurna. Tuhamuna amanami, inanami, haanggi nang pinaribot pe, nadong di bagas joroon, suak songoni nang akka hamuna amanami, inanami, haanggi nang pinaribot, na mengikuti kebaktian live streaming di senabe. Odohonot tado mauliate takas maulate godang tutuhatta pardenggan basai, ala dilehot dope dihita tikki, nang hahipason, boy patupa lepas sambut di penempatan ni amang si hobing ng keluarga sok soli namang pada si majutak jadi nuai dohonok kuma tu amang inang salu natahena sohagwaraku sada-sada ba tumacay belgado holong rohani debata madongani hami selama martugas amang padita si hobing di Rawamangunon. Marhite dia may dangtat samhita. Hipas-hipas mangulson. Marhite dia muse pinggado parsaurata salilingon na huboto hami. Mula kon hami di Rawamangunon saha tutik kisadaon akan ading ganido na huingot hami. Di baheni akadong aku na totong marsaor 2 hari seminggu may. Ima di punguan parsermonan manang punguan parguruet deon. Marhite dia may ala jono do bagas nami di tongan di bagas joroon. Atar hera sude do punguan huihuton di pangido dongan punguan inay. Jadi punguan ina para di Kamis, punguan Sola Gracia, punguan Ina Gloria, punguan Rogate, punguan Jubila Choir, nian punguan on itik kiriko do molo naing mar festival korhami. Punguan ahado musetahe punguan ina seksi diakoni sosial atena da seksi diakoni sosial nang ina Naomi nang pesa sahali ibaro tu pungan ina Naomi molot iro abang padita martugas. Saluh natahei dia kapar saurat tai akan ulun denggani mata tio patenang atenang unang tengot-tengot akan humurangi. Haruna dingget do tengot-tengot olah si patamar proses Tuhan di mangalian kesabaratta ngget dope. Ido sahape akan humurangi tasalpup saluh na hima akalau nane gadope na tujulu as lam tu uli na dope pasahaton ni debata tuhita sehat-sehat mahita dengar-dengar mahita nang di parsaurata tutik kinamangi hutpe totong dope pajupak kita tenang ate amang jadi di parsauran ni nang di panguluan yang padita pe bah ngolotong songoni dope pabaina rupani batu hatam masuk-masuk saluna. Jadi singkat ceritana, singkat hataku, tanya kamu memahami damang, terlalu bima pahok pumunaon, naboi regenerasi di hami, asaboi tutu nasida mangyahi naulina dengget dope, naboi tiron nami nasida, lihonon nami akka naulina denggan pa akka poda na dengget tu nasida, asa parholong nasida. Asa bodi tiop nasida belga ni holong ni tuhat debata na mangaramoti keluarga nami ima na boy iahan nami jala iba na boy ulahon nami marhite parsaurata tutik kina mangihut salinay honok kwamang do taminang saluk natahe nadong di bagas joron nang di live streaming pe
akan lebih hurang tasalpu homai tangi yang masih tangiang amahita asa boy dope di patongot tuhatta akka naulina denggan si leonon na tuhita ganup mersada-sada ai molong tuhatta molong sonang hita di bait tuhattai totu martabatabama pamujiota tutuhatta pardenggan basai asa akhir naulina denggan asa las rohata buti masih dohonoku hulin mai tu amang padita moliate madi amang preses naung pawratok kami marhite padita rina siahaan dot inang padita ridoi batubara moliate madi amang padita resort naung rap dohot kami naung rap manggula kami siap mulai bulan Januari sahatu noaing dia ka pakobasio di tonga-tongani HKBP Rawamangun moliate madi hamuaka dongan nami padita narap do tami mangula di HKBP Rawamangunon dia ka pakobasiota naselaon so ninang dia ka dongaku parhaladu moliate do honokku disudi aka pakobasion na taula di tonga-tongani Huria HKBP Rawamangunon nang moliate ma di ruas ni Huria salhudna naung manangyako kami di pakobasion nami di tonga-tongani Huria HKBP Rawamangunon saliling dung ojak kami 23 April 2017 sahat rodi opason alanitang yang muna do margogo kami makobasi mangula aka siulaon di tonga-tongani Huriaon nian olo do adong suku-sukun di bagasa rohamu di media sosial diri puhamuna solau pidda sian HKBP Rawamangun takas do eskanami ro sahatu au sadiri 23 Juni dung sahat eskai hutak kasih do tu pimpinata di distrikon dang sahat dope nina nasida molope adong burjuni rohamuna manungguli hami nanaeng pidda sian HKBP Rawamangunon dang naso olo hami mangulahon parsuruan ni pimpinata naso adong do jadwal paborhato kami di Huriaon Holland di bulan Agustus sahama berita itu kami naso dijalo kami tuhuria inganan eskani pimpinan nasahat tu kami dungi diproses mamuse gabe digati ma eskai sahat ma eskai tu kami na di tanggal 12 Oktober SK nanoaing di Jahahon uduk do kami tu pimpinan di Huriata dung sahat SK tanggal 12 Oktober manigorodo surat buah-buah siana mata pareses di paborhak mahami di minggu sadarion uduk do kami tu pimpinan ni Huriata alani mahamu kamang do taminang di pakobasion nami nasalilingon di tonga-tonga ni Huria HKBP Rawamangunon huhilala kami do gudang pasu-pasu ni debata hujalo kami huhalasok kami mai pasu-pasu ni debata nasahat tu kami molope songoni huadopi kami namasa di tonga-tonga ni Huria inganan pakobasion nami dan huat tu si kami saluhut akan namasa na huadopi kami tutuhani do kami mangalu-alu disude akan nahuadupi hamion jala hudok matuhamu amang do taminang nadong di garijaon noaeng songoni nang na live streaming gajang do tangan itu hatta mangurupi hami mangapuli hami disude akan namasa nahuadupi hami pos do rohakku di masa ni pandemi kon lam tabba holong ni rohamuna tu hami lam tabba holong ni rohata tutuhani dinasaluhutna naing adong nian reformasi diaka pakobasion diaka ulaon
diaka komunikasi dohot diaka pakubasion tua katikina mangikut. Tuhat ta dona marguguhuk kita di nasaluhut nai. Jadi sahalinai di hudok kami dang sikop pakubasion nami di tonga-tonga ni huriai. Uhilal hami ala di patau debatado hami makubasi ulaon di huriaon siam mulai 23 April 2010 itu sahatu tiki sadarion atong diinganan nami nai baru di pakubasion nami nai baru Tuhanima nama dongani hami anggo parsaurata dang manigor gotap dung di pabor hatami sian huriaon ai ala di kantor distrik do hami marulaon na diari rabui pe dapot inganan nami inganan kontrakan nami ne baru dalam markubas mahami mengaradi diri borhatu inganan kontrakan ne baru maringanan di Rawasari. Jadi saya paju pada pehita kamang dotaminang holong masih holongan mahita diakka pakubasiota molo tungadong na hurang lubi diakka pakubasion nami tuhat tama namanal puhon saluhut nai ta eahima akka naulina denggan tua katiki namangihut songoni mahata sia kami jala adok karonakin na tading nang dohonon ni inang. Maaf ya mang inang, hubereng inang Perdita Resort, hubereng inang situa pangaribuan, gabuhingot di parsauran di keluarga Parhalado. Ate, jadi taringo tahu. Jadi tungsonom omarana dumenggan atena, udohonok kumatu kor keluarga Parhalado. Ala audo na dipercayahon mengajari keluarga Parhalado ati tung adong na lebih hurang di akka pakatayon nang caraniba na lau mengajari parhala keluarga ba ta yahi makan adeng kana tenang jadi soni masih donokku jadi ada orang ala huberang rodo petiki maret de maco hita tenang 210 tolu dung sonang rohaku hola 2 ayat do tenang ayat sada holan iba rapak kita nomare de sudah ayat 2 dibantu song leader. Oh
na tujuan non boti masian hami moliate. Mulai tema di amang Padita Sihobing dot keluarga, sonari pinasa ma hata pamuhai sian amang Padita na pinaujak. Horas madihita salu namang inang. Tapuji matuhata perdingan basai ala totong do diramoti hita jala boy sahat acara lepas sambut di tengah-tengah huriata HKBP Rawamangun. Siang-siang ini mulate patu kami tomang pareses marite inang paditarina siahan doti inang paditaridoi buru batubara namak kubasi ulaon di bagas sadarion jalaboy dengan hami di paujak di huriata HKBP Rawamangun. Songsoni di hamak kabanami terlumi di manguluan padita amang padita hardi lubat tubing na boy maddohoti ibadah sadarion rap dohot hamu amanami nanami akkadong aku muse di huria HKBP Rawamangun nalahu marhuwas tujulan nyarion. Dihita saluhuna las rohanami ala boydo dinggan mardalan ulau pajak konon nami jala boy dinggan saluhuna di dohot yakka ruas ni huriata HKBP Rawamangun song-songoni ruas perhalado ni HKBP Jatiwaringin. Huguari maju sadak kamanginang alar pala budak kami na dohot ala dibatasi do mulati mahudok kami tomang padita es manat sutumorang amang padita Alberto si Marmata amang Marto Manalu inang Olivia Bortobing amang Sidabutar amang Albert Sihobing dot keluarga inang Lisken dot keluarga amang situa butar-butar dohot inang Asima dohot amang dairi manulang ala terdohu bereng langgatan osianon dohot inang netutuai simatu nami dok keluarga Burmarpau do sude hita na pumudison mon maaf bolo sopala haru takas subereng sejulu sudina mula tema di haroromuna ka amanami inanami sian HKBP Jatiwaringin dong di pabor hatamu hami na di tanggal 10 September sian huriata HKBP Jatiwaringin dengan dus di mardala jala doh musik kamu laho paberhatok kami saat tu HKBP Rawamangun mulai tema di parsaurata jalalas roha dengan do parsaurata na saliling 4 tahun kurang lebih di HKBP Jatiwaringin jala saya denggam matutu ka komunikasi ta tujulan narion asa martaba-taba kalas nirwata song-soni ma di hamak kamanami nami akadongan tongakku muse mangula di HKBP Rawamangun kolang oti dodo honok kwa kamanginang jekok kamu mahami gabi dongam muna parhaladu di HKBP Rawamangun lahu makubasi HKBP Rawamangun mungkin antara padita abang manupak shopping doho tahu pasti punya cara berbeda dalam pelayanan alai sudenai makortuna dinggat do. Mudah-mudahan matutu sama jamita ni nang paditarina boyau gabi pasu-pasu maupun pembaharuan reformasi
di tengah-tengah ni huriat tamarhite pelayanan nami jala sangkia musik marhite manguluan na mga jara-jari hami di huria HKBP Rawamangun. So ni hamu amang inang ros ni huriat HKBP Rawamangun jako kamu mahami gabe pangula di HKBP Rawamangun. Dok baik bodo hita musik tujuan narion gudang makakomunikasi alaisot nama hami telarang pala gudang doron nami ba selama ma tu abang manupak shopping do kakak di nganan baru songsoni mahami di somsek di HKBP Rawamangun di pasipasma sa distrik do bahita kak do abang bodo bahita musik mangkatay pa Jepang gabi lupa uni bang perkenal kod diri tadi Inata Berliana boru pasaribu gabi lupa wala terlangsung ala ni emosi na ratus semangat na anak nami ang dua bola tung perong nakung sisi bawah para manami loh na barjolo warna bonita Juliana Gracia kala sa SMP pas SMP na isa pinggir jaton tarakanita lasada bonita ubain hubagajak kami boru ni partita asam orang atau muna don bapak ni si bonita. Nomor 2 daku papidah hami do Petro Rawamangun ala kedepatan dang harapala haru hatus do penempatan namian ima Owen Petra Samuel kalas opates di Sonari. Jadi memahami amanginang keluarga Padita Osator Simajutak nalau makobasi di hureta HKBP Rawamangun sahalinai jakok kamu mahami do dengan jala dengan musik pangulota di tengah-tengah ni hureta HKBP Rawamangun boleh penuh salah kajang musik dong haruar hita sian bagas on horas madi hita saluna. Mulai tema di amang Padita Simajutak dohot keluarga sonari taduti ma hata borhat dohot pajak konon sian sahalak meukli ruas ima amang Robert Tapubulun. Shalom. Oras ma di salut di hita. Selamat hari Minggu. Andorang ilek kami hata horas-horas tu amang inang nasaderion ibor hatot do yojakon ijito kamu mahami mewakili ruas HKBP Rawamangun khusus Jawik Penggilingan mengelihat kata horas-horas di Saderion. Nah pinarosanggapan nami Pareses Distrik Jakarta Raya yang diwakili Inang Pendeta Rina Borusiahan, Dot Inang Pendeta Aridoi Boru Batubara. Pendeta Lesok Nami Amang Hardi Lubatobi, para pendeta fungsional, dot nahi holongan nami, amang pendeta Siobing, dot amang pendeta Osator Simajutak, naro di joro nami Saderion. Nahi holongan nami tentu akama ina nadong di joron, dohot akama ina nadong di live streaming na mengikuti acara Saderion aka naposobulung alana mayoritas do bereng akan naposobulung Saderion na marhuria aka remaja dot aka sekolah minggu nadong di bagasan jabu masing-masing mengikuti kebaktian
live streaming. Amang pendeta nami si Hobing, yang terasa memang April 2017, hampir 3 tahun setengah lah ya saya kira ya, Amang pendeta melayani kami ruas HKBP Rawamangun. Walaupun kerja pendeta adalah kerja kolektif, sesama pendeta lainnya. Namun secara pribadi kami merasakan pelayanan yang luar biasa dari Amang pendeta yang mungkin tidak bisa terkatakan dengan kata-kata. Tapi kami sangat rasakan begitu penuh antusiasnya Amang melayani kami ruas HKBP ini. Begitu penuh integritasnya Amang melayani kami ruas HKBP ini. Tentu kami sangat senang sekali. Kami berharap bahwa apa yang baik dari gereja KBP Rawamangun ini akan Amang bawa di pelayanan yang baru di distrik DKI Jakarta. Tapi tentu apa yang salah dari interaksi kami dengan Amang Inang dalam huria kita ini, tentu pada kesempatan yang berbahagia ini kami mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Atu sihamu Amang, ai kita manusia tak luput dari semua kesalahan. Mungkin dalam interaksi sehari-hari, interaksi media sosial, WAG, tentu banyak hal-hal yang salah kami sampaikan. Tapi kami percaya Amang Inang adalah gembala yang baik, memaafkan kami ruasnya yang penuh dengan banyak kesalahan dan kekhilafan. Inang secara khusus juga kami mengucapkan banyak terima kasih ialah Pakobasa Muna Tuhami, khususnya Kor Parhalado, keluarga Parhalado. Tadi suaranya merdu sekali, bergetar gereja ini mendengar suara Inang. Itulah saya kira kebaikan dari Inang terhadap kami ruas gereja ini. Kami berharap dan selalu berdoa buat Amang Inang, keluarga, ada yang sudah kerja, ada yang masih mahasiswa di Setia KBP, dan ada yang masih SMA ya. Kami selalu berdoa, masih Mahita Amang Inang, walaupun di tempat yang baru, di pelayanan yang baru, bukan berarti kita terpisah. Bukan berarti karena jarak yang nggak begitu jauh sebenarnya, penggilingan. Tapi kami percaya bahwa doa kami, doa Amang Inang terhadap ruas ini akan semakin membuat HKBP kita Rawamangun ini yang besar ini akan semakin besar untuk memuliakan nama Tuhan semata. Jadi selamat matu Amang Inang, kiranya sukses di medan pelayanan yang baru. Tu Amang Padita Osator Simajutak, selamat datang Madi Huriatta, akan berjudo Huriaon, sudah ruas ni Huriaon akan berjudo. Malia sabut dari sadari opo tiba-tiba don sian situa nami para penggilingan. Ale soboi tolakon. I situa bola Padita bah pasti dang boi tolak obe. Jadi akan berjudo sudah karuason Amang Inang. Sang gia manon di pekerjaan Muna, di pelayanan Muna di Huriaon akan semakin menambah keimanan, spiritualitas daripada ruas Amang Inang gereja semua di sini, dari mulai remaja, sekolah minggu, semuanya keimanannya akan selalu bertambah karena kehadiran Amang. Di pandemi COVID ini Amang, tentu hal yang paling gampang adalah paling mudah karena kita punya jarak terhadap ruas adalah memanfaatkan inovasi digitalisasi. Jadi pelayanan kita yang selama ini konvensional pada tatanan ketemu lalu berinteraksi, pada saat sekarang seluruh organisasi dituntut untuk memanfaatkan digitalisasi.
gereja harus siap. Seringkali gereja-gereja mainstream tidak siap untuk hal ini. Karena organisasinya besar, strukturnya besar, jemaatnya besar, sehingga kadangkala menyepelekan perlunya digitalisasi. Dan pola huboto i distrik tahun, adong dosa ada departemen khusus makurusi digitalisasi manakolan IT atau multimedia semata. Alai saya pikir sudah perlu saatnya gereja kita ini masuk pada tahap digitalisasi. Semua organisasi, semua perusahaan, semua gereja sudah harus siap digitalisasi dalam pelayanan. Oleh karenanya, tidak hanya gereja yang harus berubah, tapi pendeta juga harus berubah. Mindset digitalnya ini juga harus berubah. Karena dari skala beberapa tulisan, banyak pendeta khususnya di gereja-gereja mainstream ignoran. Dia cuek dengan digitalisasi ini. Dia hanya ikut pada persoalan-persoalan konvensional, kebaktian konvensional. Padahal hamba Tuhan, pendeta saat sekarang sudah dituntut untuk ikut dalam program digitalisasi ini. Harus welcome, savvy terhadap seluruh program-program digitalisasi ini. Kadangkala kita perlu di setiap kebaktian keluarga, kita sering membaca tuntunan kita ikutlah ya. Tapi mungkin perlu pengenalan lebih jauh. Nah, lewat program-program digitalisasi ini, maka semua aspek gereja, pelayanan, itu akan semakin baik dan semakin terbuka. Sekolah minggu di Huria kita ini sudah mulai masuk ke area itu. Tapi tentunya remaja, Naposo Bulung, Amang Inang juga, seluruhnya kami harapkan juga sudah mulai masuk ke pelayanan digitalisasi ini. Karena setuju atau tidak setuju, suka atau tidak suka, kapan selesainya COVID ini, dang taboto Amang Inang. Holat Tuhan do mangatusia digen saya ini COVID-on. Nah, namun vaksin innada, Desember 2020 ini akan ada, lewat beberapa BUMN kita, itu juga sesuatu yang belum pasti. Oleh karenanya, kita siapkan hati dan pikiran kita untuk bisa mempersiapkan diri kita pribadi-pribadi, individu-individu kita, siap dalam era globalisasi dan era digitalisasi ini. Saya kira Imamang, Naboi Pasatami, kira-kira semoga dalam medan pelayanan yang baru ini, Amang bisa adaptif, bisa responsif terhadap semua tuntutan ruas, dan paling penting bisa kolaboratif terhadap seluruh ruas kita. Ada beberapa week, ada beberapa kelompok kur, ada beberapa kumpulan-kumpulan pos dorohanami Amang, sian sambutan Amang lakin bahwa Amang dapat melakukan itu semua dengan baik. Jadi selamat bertugas Mamang, kiranya Tuhan menyertai kita. Demikian Nabui Pasatami. Mau lihat Horas Madihita Sasudena. Horas. Melihat di Amang na mewakili ruas, saunari penasahat na mewakili Parhalado KBP Rawamangun, Amang Situa James Jabat. Horas Madihita Saluhuna Pinuji ma tuhata natotong mangaramoti hita sahat tubaga satikyon. Na perjolo naneng dohon nami ido akadong aku perhalaro na kasamini mamang diabatin na olo amang. Na perjolo dohon nami to amanami amak padita si hoping. Amang. Saya dari tutu paborhato ni huriat tahamu tuinganan na pinarade di Pakobasyo muna na baru ima di distrik Walu. Iya. Tamado kami sian Parhalado ni huriat tah KBP Ramangunon madok maulati gudang tu amang
di sude pakobasio muna na selau di huriat tahun. Jala huilala hami do amang. Dinggani pasaurata mulai roha mutu huriaon sahat tuna lau borhat. Alani dohonon nami amang tu amang padita nami sude keluarga. Mau lihat gudang ma dihamu di pasu-pasu tu hatta mahamu di nalau borhat jak kuriaon dohot mangula di pakobasio munane baru. Mau lihat mamang ate. Iya. Songoni manang dia manami amak padita amak simajutak. Iya. Naung diujakon di bagasa sadarion gabe padita fungsional HKBP Rawamangun. Selamat datang mamang. Mau lihat ma di haroro muna di pargugui tuhatta mamu makobasi ulau di huriat tahun asa totong marsangap gori tuhatta di HKBP Ramangunon. Mau lihat ma di haroro muna ujako kami mahamu horas ma di hita saluhuna tuhatta mana mangaramoti hita. Amin. Sonari sahab mahita tu pasahaton cendramata tu amang pendeta napi naborhat zulum ham dorina. Tu sama ita amang tagupulo naking na manok kata siyan ruas rap mahita do kadang parhalado lapas atot. Nah jadi mulai tema di Tuhatta nang di amang padita siop di son do enang mematuto basna kon matari katamu lahu meninggal nuriatam di pakobasyon baru. Nah kami atas nama di Parhalado do salu naruas di huriam pasahaton kenang-kenangan di bahasa Tikyon nama nang nasongod dia pion gudang mapinasuna di mana terbaik di huriatam jala memang ikotong do tidak konokku. Satu sonari nang bodoh peta penuhi tulu hali parbala joni alani keadaan ni kewangan ni HKBP Rawamangun wala 2 hali dope waeng nabu itu terpasat kita molotuk songoni pei saya gudang mapinasuna pos dorongan nami margoga munang di pakobasyon ne baru di kantor distrikta di distrik Walu DKI Jakarta. Sok songoni nang padita osator do keluarga selamat datang ma di HKBP Rawamangun. Songoni mana boy upasatami tuhattama napasi kopo saluna. Budiman. Ulap mahita. Hatta parpudima pengarahan sian reses mangna mewakili. Mulai tema di Tuhata ala nunga dengan sude mardalan acara paborhaton dohot paujakon jala holan pasahaton hata horas mahami sian amang preses sahak matabe amang preses tuhita saluhu namang inang na subui rabdoti tadi tikyon ala menguluhon acara paborhaton dohot paujakon padita resot di HKBP Srengseng Sawah. Sakma tabe parhorasan siana mata preses padita median KH Sirait MTH. Na paduaho namanginang boy manon tabereng ulauta sadarion di minggu-mingguon manang
so hari Selasa manang hari Rabu di reportase Kairos TV HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya, acara tasadarion, sonaria dongdo, tim Kairos meliput ibadah tas yang naking satu sidungan nonon, satu ramataman non, diliput do acara tasadarion, jala hita di kantor distrik DKI Jakarta Raya mamuka 22 Maret 2010 sia di masa COVID patu pado acara kebaktian online, acara minggu godang, kebaktian umum dohot kebaktian sekolah minggu. Nang pe saya dong gope akan hurang lobi, saya giak ma lam tu dengganna pelayanan di distrikta Marhite TV Kairos di arena mangihut boy muse lam denggan. Jala selamat ma melayani di Padita si Hobing Pajupang Muse Hitamang di kantor distrik, sehat-sehat amang dot sude keluarga, suang songoninang Padita Osator Simanjuntak, semangat melayani di tempat yang baru amang dohot inang dot sude keluarga, kita selalu sehat-sehat, semangat dalam pelayanan kita. Tuhan tama nama ngaramoti hita, tapa ujung ma acarata Marhite nama rede hita sian buku ede nomor 227 ayat 2 dohot opat los jongjong mahita. Peleata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan dot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia makuarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago.
ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Horasma tuita saluhutna. Selamat hari Minggu. Amang inang dung sidung sian garizaon sesuai dengan warta Benator non Timopisa asa tu Timotius Mahita sesuai dengan aka utusan-utusan nanudang tamu nami sian jati waringin rak Mahita amang inang tu inganan naung di sidehok kami mulyate.